Turigantere chaka centre ya bene korwase county ya Kisii awasaba menyi korwase sub location ya Mwamusioma eyo toka se wodi ya Kitutu Central ababere bakogikeria egekore ase omwana osomobere bwo mwana bwemetienye 5 obako gotoka ase enyumba yabo korengana na baraboni go bagateba bunangino omwana oyo nigabetega kumutiga nakagenda ase atamanyiri nabono nigo kuboria kwabere gokorwewa wochiase abaibori ane nabangina kwene kyabunango barenda bare abana babo chinga kichonsi omuri keitondemo Stephen Norbotioro abamenyi bekenyoro kia mondi eki sub location ya Mwamusioma nigo babukana omochano bokonyoro omwana omoke wemetienye 5 gastrete obugima bwaye mwabo askere bagoteba nokonengetwa asegeka kwa omwana oyo na ngina Judith Kwamboka oyo tamanyeka ininka yare asama tukabwango iga mwana kurwara mbiyenge kumwasitwanga na yabuya kweka maraba iga swati ndaka mwera ngoli wana mambena na mami waje kumatura iga mwakena na nyara kende teno na lenga chijiranjia na kinje mwandu rango andro mwana yakwete kurumwesa ndana kuru Jumapili talenga gai Jumatatu ngamwaniriki matayo ngalibidi ngataule nyomba ngaswa nyomba kumurusi kanya mwana mbiyale kabata na iga kakanyangina ngachikumuli town ngaigu tayo town kumuli town ngabu akambura ikanganya kwakesa muri town akambura ona ikatinje town yeyi kabera kaga bona chikumo muliko ekiaringana ria toire funso na torega tikale ko bana musigo tutikale ire kiagera ne kenyoro une ya materega surround iga entone ko kwana inche ntelene ga aya no omuiseke ekera omuiseke karanyoro musigo natakeire otei montonde ore nsemo erinde kera ringana riko batwamanga itokobwateri bona tosinye stoko cha kofuatirie nganeye omotureti Grace Ombati nigakwerera buna enkeyo yatwarire mechando yegenka asege kabono aiga turasomo chibo mugakancho gule marem no mungina yakurukurubina era chitakarwara ka paralyzed na nabwa to mwana ndo rwari tabana igakalenge gitali chene rakamulendete bano ngino mwana yokweta kurukuchudi sinero mwana mukoti bwenkeya iganyole to mwana nabwa tena ndo mwana onde na ndo yondo mwana nasirete bano yo mokega chaka kumutigansi kabwata matuka 3 akumutiga bwogenda busongo gutara okora na matukano manya kuirana bona onarangeli buna tebi umwana uyo kolereki osirire na bero muchana manene bona twali kubuli abaiseke baitonga ekara kwanyoliro bolito manyangongo ko bolito kakwanyoliro omwana tagutuguta omwana watigutabwa abantu bandi bakoligia abana abamenye nego bagikeire bokongwege korekyo asabe boli basabiru ko barenda abana baba bake nabanyaruka kwerenda bokongu abeske babone tabairende ekiagera engakine bono iga nengakie nkongu ometekere tali maritoka baisike boranyore amaruire naro ikoni etakeire abaiseke ngakie na bono chirusa chireiga abaiseke babone tababeranka onyo mwana agasoka omanyunka yasa bigura mayanga yasoka gochi ekiara omuiseke kwirenda kwae baito kwirenda no gokongura kidene netakeire omuiseke erite nawa murabaito tigakonyo kwa abaisi kona wakonyora abana ofio manyanga ngumo ule gokomo onye turanyoma nyoma takona konyora abana ofio yakogere muchando yo tukira turi yo chudisibuka ga balenge babere lakini bone mechando ya tukira na ndebano yabire yekenyoro terie yo muchyo buka yabire yekenyora sengencho ngori gutori chibesa chikwira omwana we mochari kurwato chakemiro berio yokwa ni omwana ya sengencho mama mwabo garwarite asebono kerigeterete nabatuki gokorobo tukibwaime kwene kininki boronge kererete omwana omoke gosirio obogima nange tambukeroki eserekali erairere ngino omwana Kuripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Egesa Mwamusioma sub location Kitutu Central Ward ebunge ya Kitutu Chache South area tariane Ndemo Stephen